Prvi put je pomoćavao u Sremu. Pjesma se zove Kiša oko. Dok sjedim, osluškujem kapi kiše. Prozor što udara, razbijajući se u male kapice. Pomislim na tebi često, pitajući se, jer u tami sjediš sama, osmijeh na licu imaš, ili u tuzi i bolu što stiskate u njegrimu. Kako da dođem do srca tvog, čujem toplinu tvog nježnog glasa, osjetim dodir tvoj. Još uvijek osjećam lupkanje kiše, pogledam u nebo, te vidim kiša je stala. Pitajući se, odakle sad je to, pogled na tvoju sliku mi zastane, te iste one kapi vidim na njoj. Shvatim, to kiša nije, već suze moje od tuge za tobom.